ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu Kang Waya. Pada kesempatan malam hari ini kita akan mendengarkan wejangan-wejangan dari Pak Toko. Maka dari itu untuk memulainya, monggo Pak D, waktu dan tempat saya persilahkan Pak D. Ya, terima kasih atas kebaikannya mutawakil saya, Kang Moyo ya. Pak D. Dan juga para pendengar budiman yang berbahagia yang berkumpul di kesempatan tengah malam ini ya. Semoga kesejahteraan terlimpahkan kepada panjenengan semua ya. Selalu mendapat rahmat yang maha kuasa. Amin. Terus untuk tidak lupa para pemirsa yang cuma bisa mendengarkan suara kita ya. Semoga sejahtera, dirahmati Tuhan Yang Maha Esa ya. Amin. Bapakan manusia di tanah Jawa ya. Manusia di tanah Jawa itu sangat penuh dengan makna. Karena Jawa itu adalah sebuah peradaban yang sesungguhnya banyak kata-kata arif dan bijak di dalamnya ya. Makanya beruntunglah bagi orang-orang yang belajar dengan ilmu Jawa ini ya. Apalagi ilmu Jawa itu sekarang itu tidak hanya dipelajari di negeri Jawa ya, daerah Jawa ya. Hampir semua dunia mempelajari bahasa Jawa. Kita harus bangga, ya tak? Adapun yang pengen belajar bahasa Inggris, bahasa Arab, atau bahasa Cina, atau bahasa Mandarin lah, itu nggak apa-apa, ya tak? Syukur-syukur bisa semua bahasa gitu ya. Tapi jangan lupa bahwa bahasa Jawa itu terlahir lebih duluan ya, lebih tua sebelum ada bahasa yang lain ya. Karena apa? Karena 300 tahun Masehi itu sudah peradaban bahasa Jawa sudah muncul ya. Dan ketika 500 sesudah Masehi itu baru turunlah bahasa yang lain kan gitu ya. Nah kalau dihubungkan, jadi gimana itu bahasanya Nabi Adam dan Ibu Hawa? Ya dah. Dulu orang Jawa mengenal Nabi Adam dan juga mengenal yang namanya Ibu Hawa ya. Kenapa orang-orang Jawa itu bisa mengetahui faktanya, nyatanya bisa mengerti bahasanya ya. Jadi Nabi Adam dan Ibu Hawa itu beliau diberi anugerah maha bahasa, ya dah. Jadi bukan khusus untuk bahasa orang Arab saja, ya dah. Kalau Nabi Adam dan Siti Hawa itu hanya berbahasanya satu bahasa, kemungkinan orang-orang Jawa yang duluan memeluk agama tidak tahu asal usul Adam dan Hawa. Padahal Islam itu masuk ke Indonesia itu ke Nusantara Jawa ini ya, itu kan 500 tahun sesudah Masehi ya dah. Padahal 300 tahun sebelum Masehi itu orang Jawa sudah kenal dengan ketuhanannya ya dah. Pertama kali agama yang muncul di tanah Jawa ini adalah Hindu dan Buddha ya dah. Makanya orang-orang Jawa itu bersahaja. Karena apa? Dulu pernah belajar melalui Hindu dan Buddha ajaran yang penuh dengan makna, ya tak?
perkara itu disebut ajaran Buddha dan Hindu, dikatakan kalau orang dengan ajaran yang baru sekarang ya, dikatakan itu ajaran yang mungkin tidak pas, Tuhannya salah cara menyembahnya, ya toh. Itu urusan pribadi masing-masing ya. Sudah saya katakan berbolak-balik ya, maksudnya apa ya? Berulang-ulang. Bahwa semuanya punya simbolis, ya dah. Simbolisnya lah masih ingat apa ya? Apa ya? Simbolis orang beragama Pak. Ya. Simbolis orang beragama kalau Islam ya kan ada simbol selamat Allah itu Pak. Dan Ka'bah itu kan simbolis Pak. Ya. Ka'bah kalau Nasrani dengan Yesusnya atau salibnya itu Pak. Kalau Buddha dengan Siddhartha Gautamanya. Kalau Hindu dengan Sang Hyang Widi Pak. Ya termasuk lambang-lambang yang ada di pura-pura itu ya. Pura-pura itu nggih. Seperti itu Pak. Jadi kalau kita sudah mengerti bahwa itu adalah simbolis, maka kita akan kembali ke ketauhidannya. Di balik simbolis itu ada makna yang tersirat, ya dah. Bahwa sesungguhnya mereka semua menyembah Tuhan yang Maha Esa, Allah Ta'ala ya, kan gitu ya. Nah, orang Jawa itu punya ajaran yang luar biasa. Contoh ya, yen aweh peparing dedemitan marang sapadha-padha. Maknane apa kowe maya dangrah? Aweh peparing dedemitan sapadha-padha. Marang sapadha-padha. Yen aweh peparing dedemitan marang sapadha-padha. Ayo dangrah, iki tes kecerdasan ngono ya. Pak. Yang lain dulu memberi kesempatan yang lain. Iki sapa iki sing ngene iki? Yo. Bontel. Boten sumur Pak. Aduh. Kae, boten kae. Yang Jawa niku yang seneng drama tria boten ngarep piwalesan utawa nyuwun balesanipun. Boten niku Pakde mbok menawi kentu kula pangapunten. Aku wis apik kuwi ya. Cerdas. Pangestunipun Pakde. Ngono ya. Ora rugi lek kok ngekeki pangaran-aran kidungan ngono ya. Pun saged ngidem iki pada saat ini. Bacote. Yen Pak ajeng bepaling niku ampun ngantos enten sing ngetos ngaten. Lulus iki. Berarti dibalik kebangungannya adalah orang cerdas. Niku lulus sih. Ayo bacote. Dalate tangan tengen ampun ngertos kalih tangan kiwa. Aweh niku tangan siji ampun ngertos. Aku ya pinter, ya cerdas ya. Ayo le. Ora leh padha lho, ora leh mele-mele. Suwenya anyar Pakde. Pokoke maknane padha ning basane sing beda-beda ngono. Ayo. Nggih, menawi paring donatiyah ampun mengharapkan imbalan. Iki mau padha karo kidungan. Ya ora apa-apa ngono. Ya bacote. Dene kula nggih paring donatiyah niku ampun ngertos tiyang sanes ngoten. Pendidikan ngoten ya. Ayo terangke raga ta nggih. Ya nggih. Lah wis dijawab kabeh karek ngerangkum berarti. Ngerangkum tur dibahasa Indonesia akeh. Donglen lho, Kak. Ya, jadi kalau kita akan berdharma atau memberikan sesuatu kepada seseorang, itu seolah-olah itu jangan sampai ada yang tahu. Bahkan kalau bisa malaikat kok aja ngerti. Dan awake dhewe iki kalau kita itu berdharma atau memberikan sedekah atau memberikan apapun, itu jangan sampai
kita itu diketahui oleh orang lain. Jadi secara sembunyi-sembunyi atau dalam kata lain tangan kanan memberi, tangan kiri tidak mengetahui. Jadi itu jawabnya seperti itu. Nek babagan jawane ki moyo rada konslet ngono ya. Nggih, Pak. Ayo, dadi intine ngono kuwi ya. Lah nek menurut wong umum kuwi demit ki lak demit itu sesuatu yang tidak nampak. Sifatnya gaib ya. Nggih. Terkadang orang kadang menganalisa secara dohir. Walah lah kok demit. Ini demit ini sudah ajaran yang salah ini. Kok membawa demit ini ya. Membawa demit ya. Gitu ya. Jadi maknanya kita sesideman. Nah, kalau memberi segala sesuatu kepada sesama kita harus sembunyi-sembunyi, tidak terang-terangan kan maknanya ya. Dirahasiakan. Jadi kalau kita untuk beramal bersedekah cukup dengan hamba Allah, bahasane ngono ya. Ning racake. Oh, saiki selfie. Malah saiki di-vlog apa jenenge di-vlog nang YouTube ngono barang. Vlog, Pak. Vlog. Ya apik-apik wae, maksudnya tinggi apa ya nggih ngrangsang. Itu Ngerangsang bagus yang ya. lain, Pak. Untuk memberi contoh bagi yang lain. Iki mau kelewat gembel ditakoki iki ya. Alhamdulillah Pak De. Aman. Bonus Pak De. Ya. Ngomongkan keragung malah kelabrak. Itu yang pertama ya. Jadi dengan seperti itu kita betul-betul diajarkan secara lillahi ta'ala ya. Jadi tidak mengharapkan suatu pamrih apapun juga ya. Itu yang pertama ya. Pembahasan yang pertama ini moga-moga nanti juga bisa dipraktekkan dalam laku sehari-hari ya. Yang kedua ini nanti juga akan saya putar untuk mengasah kecerdasan ya. Yang kedua ini adalah paribasane apa ya nek Indonesia ini sih. Napa, Pak? Yang kedua itu tadi kan cara bersedekah bersembunyi-sembunyi ya. Ya dah. Yang kedua itu adalah piye? Apa jawabnya ngono ya? Angel nek nganggo. Oh iya ya, nek langsung bahasa Indonesia mikir aku ngono ya. Ngono ya. Ning anu cendak-cendak, Pak. Ngono. Nggih. Ya. Dadi sing ping loro sliramu kabeh. Cara-carane wis sedekah tanpa pamrih. Kuwi engko imbal balik Gusti Allah ngakei peparing ya sing ora dinyono-nyono. Cara-carane ya sing ora ketok. Ngerti-ngerti kuwi mbok sangka nganti papan parane kuwi ana rezekine ngono lho. Ya ta? Ngono kuwi lho. Cara Arabe ya ngono kae ngono ya. Ngono kuwi ya. Kuwi fadilahe manfaate sedekah tanpa pamrih ki mau ngono ae dipasane sakake ya. Yang kedua adalah kalau sudah bersedekah tanpa pamrih rahasia, tidak ada orang yang tahu, nanti Allah akan memberikan rezeki kepada kita yang tidak disangka-sangka datangnya dari mana. Nanti rezeki itu akan datang tidak sesuai dengan persangkaan kita. Karena apa? Amalan sing paling dhuwur, sing paling setelah dirahmati sing kuwasa kuwi ya amalan sedekah, ya ta. Dadi besok nek sliramu balene pangerane ora ditekoki babakan salatmu sing rajin, ngajimu sing mempeng. Wong kuwi wis kewajiban ngopo ditakokake lak ngono ta. Sing ditakokne mesti ngamal perbuatanmu ya. Ngono kuwi. Dadi sing paling baku tindak tandukmu kuwi dhisik. Kuwi engko sing dadi penolongmu ngono ya. Nek babakan nggon ngibadah kuwi kewajiban. Ya wedene ora ditindakne nek secara syariat kuwi dadi dosa lah ngono ta. Ananging wong sing tumindak ngamal apik kuwi mau syafaate fadilahe
iso nggih nyelametake marang besok ketemu ning Gusti. Lah wong nek wis tumindak ngamal apik, kuwi engko ya bakal ketuntun. Wis ngerti endi sing kewajiban, endi sing larangan, kan ngono ya. Perintah karo larangan iso mbedakake. Mergo amal perbuatane sing apik mau. Ngono lah. Nggih. Nah, karena apa? Ya ana wong sing terkadang suka beramal nindakake kebajikan ning tata cara lahire ngibadahe sok terkadang kuwi malah terkadang kelendran ya. Ngono lho. Ananging nek wis duwe budi pekerti kuwi mau sing ngarahke luwih gampang lak ngono ta. Ngono kuwi. Beda karo sing wong wis ora gelem ngamal apik, ngibadah ya ora gelem, kuwi repot ngono ya. Terjemahke mah ya. Yang ini amalan yang paling tinggi yang dirahmati oleh Allah itu adalah sedekah. Nah, amal ini nanti akan bisa membantu kita dalam menuju kepada Allah. Kalau masalah sholat, masalah ngaji masalah sholat rajin, ngaji rajin itu kan sudah kewajiban kita, jadi itu sudah biasa. Nah, untuk orang-orang yang sudah berbudi pekerti luhur itu nanti akan bisa diarahkan, bisa terarah dengan sendirinya dan bisa membantu kita berjalan menuju Tuhan. Tetapi sebaliknya kalau orang yang tidak berbudi luhur tidak mau beramal, tidak mau sholat dan lain sebagainya lah, itu nanti yang amalan seperti itu, amalan yang akan membebani kita, yang tidak bisa menghantarkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten Pak Di. Ngono kuwi ya. Engko nek wis dadi wong sing beramal saleh sing apik ngamal beji, kuwi dijamin donyane lek ngono ta. Tanpa ngarep-karep wis genah dijamin ngono ya. Ya ta? Lah sing kaping 3 kuwi kudu duweni sing jenengane sifat andap asor lah ngono ta. Maknane andap asor ki apa ngono Pancel? Andap asor niku ya tata krama. Tajute saisone pokoke jawab ayo. Santun tadi. Santun. Tajute meneh. Merendah lebih merendah. Tajute meneh. Berbudi luhur, Pak De. Tajute. Welas asih, Pak De. Tajute meneh. Entah manah. Terus kembel apa? Lagi mana kabeh dijawab Pak De. Lagi piye? Ayo saya sing jawab ngono. Kandhane ora siji. Rendah hati. Rendah hati lembah manah iki. Lah apa bahasa Indonesia bentol kok. Ya. Ora apa-apa jenenge sinau Jawa kok ya. Oh iya. Ayo dirangkum, Taraka. Iki. Ayo kok. Jadi ajaran Jawa itu yang satunya lagi berikut adalah andap asor. Istilah andap asor ini ada makna dari budi pekerti yang luhur yang dilakukan oleh kebanyakan orang Jawa itu sifatnya seperti itu. Dari orang Jawa sifatnya rendah hati, tidak sombong, suka menolong. Itu adalah ajaran-ajaran leluhur dari orang-orang Jawa terdahulu, Pak Di. Tadi ngono ki ya. Nggih. Saiki kudu luwih waskita marang pribadine ya. Dadi sing jenenge mawas diri ki penting banget ngono ya. Cara dibahasake secara wong-wong sing ahli tasawuf kae jenenge mahabbatullah ngono ya. Ya ta? Mahabbah ya. Dadi nek wis duweni sifat ngono kuwi
engko wis iso sing jenengane ngendhaleni samumbarang apa wae panca ndriyane kabeh wis dikendhaleni lah ngono ta. Ah, bahasa Indonesia ya sithik-sithik wae. Iki aku yakin sulit. Jadi saged ya Pak. Iya. Iki soalnya nembe ngeblank Pak. Ya. Untuk semua ini kita harus banyak mawas diri Pak. Muhasabah, introspeksi diri, ngoncaki awake dhewe. Nah, seperti itu. Nah, itu nanti dengan mawas diri kita itu nanti akan bisa bertindak laku berbudi pekerti luhur. Nek kalau dalam bahasa kerennya dalam tasawuf itu nanti bisa bermahabbatullah. Mahabbah kepada Allah, cinta kepada Allah. Ngoten Pak. Diawali dari cinta kepada sesama. Makane wong iki kan ngrembug babakan sing hal-hal sing ringan-ringan dhisik lak ngono ta. Ringan-ringan ning iso dadi kajian lak ngono ta. Nggih. Nah, asline pembahasan makna filosofi Jawa ki akeh banget ngono ya. Nggih, Pak. Dadi jenenge Jawa kuwi tergantung makna tersirat kearifan lokal lak ngono ta. Dadi nek wis andhap asor ngene kuwi wis ngerti dununge marang sepadha-padha. Lah ngono ta? Nggih. Nek ngerti dununge marang sapadha-padha wis ora bakal ngrendahake wong liya, ya ta? Nggih. Nah, dadi ora gampang sing jenengane basa kerene mbuli ngono kae ya moyo ya. Ah, ngono kuwi ya. Ah, nek wong Jawa sing Jawane kuwi ngati-ati ya toh anggone pangucape sing nganggo lati ya kudu ngati-ati tenan ora sembarang ngucap lah ngono toh. Nggih. Wong Jawa lakune abot ya. Wong Jawa paribasane yen dikewamplengi kuwi kon meneng bae ra nglawan ya toh. Nggih. Lah ngono nek dikewamplen kok lara kon lunga ya toh. Lah lunga kok sithik kampling meneh kon mlayu ya. Lah kok mlayu sithik kampling meneh ngamuk ngono ya. Ngono ta. Lagi melakukan perlawanan. Nah, terjemahake mo ya. Wah, nggih, Pak. Kok nek ra iso genten kae antaraga sing Nika riyen mawon, Pak. ayo Niki nembe ngeblank, Pak. terjemahake. Ayo antaraga. Jaga, bupengen ning kowe kok. Alon-alon wae santai le terang nerjemahake. Jadi kita sebagai orang Jawa itu biasanya dalam menghadapi sesuatu masalah kadang kita suka biasanya kalau orang sekarang istilahnya membuli atau carane ngudani kalau orang bahasa orang Jawa itu istilahnya ya menelanjangi. Jadi jangan sampai itu dilakukan. Kemudian apabila orang Jawa ini sudah terlanjur kita itu disakiti atau kita itu dibully, biasanya kita seperti yang dilakukan oleh Nabiullah Muhammad, kita itu tenang, kita itu menerima, tidak membalas seperti yang dilakukan. Jadi orang Jawa itu kalau menurut ajarannya, kalau kita itu disakiti sama seseorang, ya kita diam. Kemudian kalau orang itu tetap menyakiti, ya kita pindah tempat. Atau kalau masih istilahnya masih disakiti lagi, ya kita pergi menjauh. Kalau menjauh ya masih disakiti lagi, ya kita terpaksa melakukan perlawanan. Itu ngaten Bali. Bener ya ngono kuwi ya. Nggih. Tadi begitu luar biasanya ilmu Jawa ya. Nah, kita diperbolehkan melawan sesuatu yang sifatnya menyakiti pada diri kita dalam keadaan yang betul-betul terjepit dan terpepet ngono ya. Ya dah. Padha wae ya terjepit dan terpepet ya. Nggih, Pak. Andene ngono kuwi ya. Orang sabar iku enten batese. Iya, ngono ya. Nek kanggone menungso sabar kan watese ya. Ya dah. Apa nek kanggone sing wis ngreteni dununge kesabaran kuwi ora ana watese ya. Mergane apa nek kesabaran ana watese
kuwi wong gampang stres. Ya toh, gampang mumet ya. Mergane sepi to kesebarane menungso ki ya toh. Ngono ya, ya toh. Wong lagi ra ndek dhuwit sedina mumet to ya. Ya toh. Kaya ngono toh.